Ayyu ilmin alim hingga akhir, ngon geutanyoe beuet jinoe ngon bang meuseujid. Salah satu daripada hukum dalam ilmi, salah saboh daripada desya rayeuk, yaitu peugah ba teungoh bang. Bahkan na ibarat nyang geutuléh, yukhafu. Di antara geutakot that-that meunyoe memang teungoh bang di tanyoe peugah ba, geutakot até habéh umu, nauzubillah, han seulamat iman. Itu hukum. Apabila hukum lagée nyan ka lheueh tabeuet, singoh até azan teujadi teuk, ipeugah haba lé ureuëng hana teupeue sapeue, tapeugah haba lé geutanyoe nyang ka teupeue dua peue nangko. Brat geutanyoe. Nyang ka jeulaih lé atra geutanyoe. Ha, daerah geutanyoe, karena azan kan i'lam bidukhulil waqti. Teuma azan tadeungoe tapi kan bidukhulil waqti bak geutanyoe sang hana si ni. Tadeungoe bang Jakarta umpama. Di gampông droe tu. Gampông droe tu. Cuma walaupun NH tingkai kheun. Ya. Meunyoe bak jameun geupeugét NH kan geuyue ék bak teumpat manyang ka. Hana mik nangko. Yue ék bak teumpat manyang geuyue dong. NH ujong gampông jih keudeh, NH keunoe. Man meusti hinan di bak masjid Pasè geubang keunoe troh nangko. Meunyoe ék manyang. Troh nangko. Nyang ko binan ni. Mai hinan geubeuet keudeh umpama piôh teupin gajah han troh. Ureuëng jih hana meusti ni. Tacok ka aghlabiah nangko. Meunyoe ukuran jih ada ya geutuléh dengan pendengaran sederhana, jarak jauh sederhana. Ha, teuma meunyoe tadeungoe umpama jih ideh di Mekah bibang deuh keunoe, ilong sang nyan ka i luwa huköm nangko. Tuan sang-sang meunyoe saboh teumpat nyang deuh toe-toe jih leubeh gak taiem nangko. Taiem. Nyan dak huköm teuôt, huköm teuôt meukleh, huköm iem nangko. Ha, karena nyang tabicara meunoe huköm karu peugah haba deungon azan. Ha. Tabandeng antara tapeunuhi atra jih ngon hana tapeunuhi atra ureuëng tanyong soe brat. Brat hana peunuhi jih nangko. Pakon brat peunuhi jih? Satu, teuh la ilaha illallah ka abéh. Ngon ureuëng nyoe dah 5 minit tiep keu mantong panyang watée nangko. Supaya bék teuka até geuh tapeugah pih hana seuôt-seuôt teungoh bang. Nyoe boh cit nyang laju ulang lom teuka. Mantong na watée. Ha. Inilah kata uji nangko. Meunyoe cit roh tapeugét bang dan geutanyoe hana taiem peue atra, peue lom nyang ka tasangat teurak. Hana peugah lé Rasulullah itu, yaitu adalah terlebih sangat manusia disiksa pada hari kiamat itu orang yang alim. Hanya dia bicara orang alim, baik pikir ureuëng-ureuëng dayah nangko. Karena ilmu yang kenal je lain nangko. Tapi tiada memberi manfaat akan dia ilmunya. Keudroe nangko. Makna jih hana manfaat, ka hana seumeubeuet keu ureuëng laén nangko. Keudroe jih hana manfaat. Ka tateupeue nyang bahwa peugah haba teungoh bang nyoe-nyoe. Lheueh tateubiet, lheueh tadeungoe, lagée soe teucit. Sama dengan atra droe keudroe teuh. Dan icok kesimpulan, meunyoe barang nyang manfaat keudroe hana padina tapeugét peubeulian, bak teulon barang nyang manfaat keu gob leubeh lom nangko. Barang nyang manfaat keudroe teuh teungoh bék kira-kira talajukan payah piôh, nyang manfaat keu gob nangko leubeh lom payah piôh nangko. Secara hukum, meunyoe meunan, inilah bahasa Rasulullah nyang na dalam matan. Lagée nyoe penjelasan Teungku peugah kitab di dalam matan kitab, "Fa ayyu ilmin alim yarda an nafsih, wa ayyu jahlil jahili la yarda an nafsih." Artinya, hana makna ileumé bak ureuëng nyang kana ileumé, tapi tetapkan ilmu sebagai pedoman dasar. Lagée juga hana padina na keuji maksiat bagi sidroe ureuëng, jahé bagi sidroe ureuëng, Tetapi ureuëng nyan jih ék jipeutimang deungon kira ukuran jih, hana diikuti hawa nafsu. Artinya, di ureuëng nyang jahil hana diikuti hawa nafsu, adak deungon keuring teuka bang geuseungab. Adak ka musém nyan geubi. Tapi tanyoe kon meunan, leubeh hana gét, leubeh kureueng mutu geutanyoe nyang kana.